Chinlung Today thuthang rak ngaitu nan zatein cibai. Tuini May ni 6 zinglam ah thuthang thannak kan nei sal ding ih, kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. 2024 May ni 6 zinglam ih kan run than dingmi thuthang pawl cu, Kali peng ih kah awknak ah minung 12 an nunnak a liam ih, minung pakua in hriamhma an ngah. Phakan ih ralthuam tumtla ruangah nauhak pathum telin hriamhma ngah minung pali an um. Mipa ramleng fehsuak ih hnaṭuan an khap ruangah dan lo ih ramleng fehsuak an tam ding. Thla li sungah vanzam le ralthuam tum ruangih nunnak liam Kachin ramkulh ah minung 60 luan an um timi pawl an si ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in bawm dingah kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut ding. Kali peng ih kah awknak ah minung 12 an nunnak a liam ih, minung pakua in hriamhma an ngah. Sagaing ramṭhen Kali peng saklampi Rawta khua kiang ih kah awknak ah May ni 4 nikhat sungah tualsungmi nunnak liam minung 10 an um ih, mipi kilhimtu ralkap pahnih an nunnak liam in hriamhma ngah pakua an um, tiah tualsungmi pawl cun an sim. May ni 4 zinglam ihsin khuasungah ralhrang le mipi ralkap karlak kah awknak a sosang ih, ralhrang lam in drone le ralthuam tum voi tam zet an kap suak thu thei a si. Min tarlan lo tualsungmi pakhat cun, ralthuam tum ruangah tualsungmi 10 an nunnak a liam ih, mipi ralkap lam khal a hmun ah an nunnak a liam, tiin RFA thuthang ah a sim. Hi thuhla thawn pehpar in thuhla felfai suahmi cu a um hrih lo nain kan zingzoi theimi ahcun hi hmuah an si. Ralhrang lam in tualsung mipi pawl bat in ralthuam an kah suahmi a si. An duhduhnak hmun ih an kah ruangah siatsuah aw an tam, tiah a sim bet. Tui dinhmun ah nunnak liam le hriamhma ngah pawl ih thuhla felfai tarlan theih a si hrih lo. Ralhrang minung 200 lenglo April ni 30 ah Pi Rawta khuasungah an rak lut ih, May ni 1 ihsin May ni 2 zan tiang Pi Rawta khuasung inn pawl ralhrang in an urkang. Thla thum zikte Kali peng saklam ih kah awknak suakmi a sosang vivo ih, ralhrang lam in a pehpar lomi hmun khalah drone hmangin bom thlaknak an nei. Lepanchawng khua kiang khalah ralhrang minung 200 hrawng an ra ih, khuasung inn urkangnak an nei, tiin raltlan pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Hi kah awknak cu nikhat hnu nikhat a sosan vivo ruangah ral kan tlan. Zingpit ihsin nitlak tiang ralhrang pawl khui ah an um ti ngaihven a ṭul. Khuitawk hmun khalah ralthuam tum a tla thei ih a him lo zet, tiah a sim. Kah awknak ruangah Nanchaung khua le Vaphai khua, Budiman Yochukuen khua, Sero U le Pingkhong Ci khua, Pingkhong Li, Pi Rawta, Lepanchaung khua le Pindo U khua, Chaungṭaih khuasung ih tualsungmi 10,000 lenglo ral an tlan thu thei a si. Kali peng mipi kilhimtu sungtel pakhat cun, Kali peng saklam ah kah awknak a suak peh vivo ih, ralhrang in drone nasa zetin an hmang, tiah a sim. Tuiṭum ah ralhrang ih an hman tam bikmi cu drone ih bom thlaknak a si. Tlunlam ihsin khuasung mipi cennak inn parah bom an thlak ih, mipi inn siatsuahmi khal a tam zet. Mipi ralkap pawl umnak hmun khalah drone hmangin bom an thlak ih, ralthuam tum khal voi tam zet an kap suak, tiah a sim. Kali peng saklam mipi ralkap sakhan umnak hmun pawl ah kah awknak a suak ih, lehlam lehlam nunnak liam an tam thu, March ni 27 ihsin April ni 27 tiang thlakhat sungah nunnak liam a mal bik minung 20 lenglo an um thu le tui dinhmun ah Kali peng hmun tin ah kah awknak a sosan thu thei a si. Kali peng saklam ah ralhrang pawl in April thla thawk ihsin operation an tuah ih, khua 16 ihsin tualsungmi tam zet beunak hawl in an tlan. Kali peng milai zawnruah bomnak pawl kom ih cazin an lak khawmmi ah ralhrang in Kali peng saklam ih inn an urkang ruangah innsang 1,000 lenglo inn le lo sungral an um zo ih, tualsung mipi tam zet India ram lamah raltlan in an um, tiin an tarlang. Cuih hleiah Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam Ṭinta khuasung ah ralhrang in May ni 3 ih ralthuam tum an kap suak ruangah nunau pakhat a nunnak a liam ih, naute suak pek telin hriamhma ngah minung pathum an um, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ṭinta khua ihsin peng 3 hlatnak hmun Cianta khuasung ih buk khuar ralhrang le Pyusawṭhi pawl kom sakhan ihsin khuasung ah ralthuam tum voi nga an kap suak, tiah an sim bet. Kah awknak zianghman um loin ralhrang pawl in ralthuam tum an kah suahmi a si ih, kum 42 ih upa nunau pakhat a hmun ah a nunnak a liam, tiin Kali peng sung ih um milai zawnruah bomnak petu sungtel pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Mipi lam cun an va kap lo nain anmah tein ralthuam an run kap suak. Ralthuam tum an kah suah ruangah hmun himnak ah kan um khawm. Cutin hmun himnak ih ra tlan tum pakhat a nunnak a liammi a si, tiin tualsungmi pakhat cun a sim. Hriamhma ngah pawl cu Kali peng mipi kilhimtu lam in an tuamhlawm ih an nunnak hrang thlaphan um dinhmun a si lo, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Sagaing ramṭhen Kali peng thlanglam le Magway ramṭhen Kankaw peng ramri, Cianta khua le Kyaukpyu khua, Hantawari le Hmiaukhiyang khuasung ih ralhrang le Pyusawhti pawl cun a kiangkap ih um khua dangdang ah ralthuam kapsuaknak an nei ih khuasung ah umhmun khuarnak khal an neih thu theih a si. Tinta khuasung ah inn 1800 lenglo an um ih tui dinhmun ahcun tualsung mipi tam sawn raltlan in an um thu theih a si. January thla, March thla le April thla sung ih kah awknak suakmi ah ralhrang pawl cangvaihnak ruangih nunnak liam Kali khuapi ah minung 15, Kali peng saklam ah minung 30 le Kali peng thlanglam ah minung 30 an nunnak a liam thu Mizzima thuthang cun an tarlang. AAPP in May ni 3 ih ca an suahmi sungah ralhrang in rampi thuneihnak an lak ihsin kum 3 luan sungah ralhrang pawl cangvaihnak ruangih nunnak liam tualsungmi minung 4962 an um zo, tiah an tarlang. Phakan ih ralthuam tumtla ruangah nauhak telin hriamhma ngah minung pali an um. Kachin ramkulh Phakan khuapi Sengṭam khuasung ah ralhrang in May ni 4 ih ralthuam tum an kahsuah ruangah nauhak pathum telin minung pali in hriamhma an ngah thu tualsungmi pawl cun an sim. Phakan Byuha kong ihsin khuasung ah ralthuam tum voi li an kapsuak ih veng sung ih um Sampingya bulpak tlawng sungah tla in nauhak pathum le mipa pakhat in hriamhma an ngah ih inn pakhat a siat. Hriamhma ngah pawl cu sizung ah fehpi ih tuamhlawm an si. Minung pali lakah pakhat cu thlaphan um dinhmun ah a ding. Inn sak tharmi ṭai inn pakhat a siat, tiin tualsungmi pakhat cun RFA thuthang ah a sim. Sengṭam ih um palik sakhan ah KPDF mipi ralkap in drone in bom an va thlak hnu, Phakan Byuha kong ihsin Sengṭam lamah ralhrang in ralthuam tum an kahsuahmi a si. May ni 2 khalah Sengṭam Osu Seimu khuasung ah KIA ṭangrual le ralhrang karlak kah awknak a suak ih, hi ṭum ih kah awknak ah mawhnak nei lo tualsungmi pahnih an nunnak a liam thu theih a si. Mipa ramleng fehsuak ih hnaṭuan an khap ruangah dan lo ih ramleng fehsuak an tam ding. May ni 1 ah ralhrang in mipa ramleng fehsuak ih hnaṭuan an khap ruangah a thupten ramleng fehsuak dan pahbal an tam vivo ding, tiin hnaṭuantu pawl kawmlam cun an sim. Ralhrang kut hnuai um hnaṭuannak wanci zung cun mipa ramleng fehsuak ih hnaṭuan an khap thu an phuang nain ziangtikah an on sal ding ti an sim lo. Ralhrang in ralkap ṭuan ding dan an thok ihsin mipa ramleng fehsuak an tam ih, curuangah tu vekin an run khapmi a si ding a zum um, tiin hnaṭuantu pawl kawmlam cun an sim. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak ihsin dan lo ih ramleng fehsuak an tam ih, Myanmar ramri ah dan pahbal ih ramri lan Myanmar mi tam zet kaihtawng an um zo. Ralhrang in dan thar an tuahmi ruangah ramleng fehsuak tum rerotu mipa pawl lawng si loin ramleng hnaṭuannak buaipitu agency pawl khal in buainak an tong, tiin U Caw Ṭhin Caw cun a sim. Tu ah ralhrang kut hnuai hnaṭuannak wanci zung ih dan tuahmi cu PJ passport thawn ramleng fehsuak tum mipa pawl hrangah an phihsakmi a si. Ralhrang pawl cun tu vek ih an tuahmi cu ralkap ṭuan ding dan ruangah a si. A voihnihnak ralkap training an tuah dingmi hrangah minung an daih aw lo ih, curuangah hi vek ih an cangvaihnak san a si, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Ralhrang in Myanmar rampi thuneihnak an lak hnu ramsung buainak pawl ruangah ramsung ah zalen zet ih khualtlawn theinak lawng si loin ramleng fehsuak theinak khal an phihsakmi a si. Tu vekin Myanmar ramsung mipa pawl ramleng fehsuak ih hnaṭuan theinak ralhrang in an phih ruangah ramleng fehsuak tumtu pawl in harsatnak le buainak an tong, tiin DVB thuthang cun an tarlang. Thla 4 sungah vanzam le ralthuam tum ruangih nunnak liam Kachin ramkulh ah minung 60 luan an um. Kachin ramkulh ah 2024 kum thok ihsin thla 4 sungah ralhrang in vanzam hmangih ralthuam tum an thlakmi ruangah tualsungmi minung 62 an nunnak a liam thu thei a si. Bamaw peng khalah nunnak liam minung 30 lenglo an um ih, kut le ke sungral khal an um, tiin hmin tarlan lo tualsungmi pakhat cun a sim. Phakan khalah ralthuam tum tla ruangih nunnak liam 2024 sungah minung 10 hnakih mal lo an um, tiin tualsungmi pawl cun an sim. Phakan khuapi lutsuaknak hmun pawl cu hmun thupi zet a si vekin KIA in ralhrang sakhan panga tuikum sungah an rak la thei zo. RFA in cazin an lakkhawmmi sungah ralhrang in ralthuam tum an kahsuah ruangih nunnak liam 2024 January thla ihsin April thla tiang thla 4 sungah tualsungmi minung 12 nunnak liam an um zo. Ralhrang pawl cun ramhrin miphun hmunram pawl ah tualsungmi le an ral an thleidang lo. An duhduh in ralthuam kahsuahnak an nei, tiin KIO thusim theinak ṭuanvo neitu Bu Hmuci Naw Bu cun a rak sim. Kachin ramkulh sungah March ni 7 ihsin kah awknak a sosang thok ih, thla hnih sungah Tuluk ramri Luenje khuapi telin ralhrang sakhan 60 lenglo Kachin hriamkai pawlkom KIA in an lak ngah thu theih a si. Kachin ramkulh sung lawng si loin hmun dangdang kah awknak suakmi pawl khalah ralhrang in milai covo pahbalnak pawl an nei rero, tiin Kachin ramkulh ih um thuhla zingzoitu pakhat cun a sim. Kachin ramkulh sungah kah awknak pawl a sosan vivo vekin tualsung mipi pawl in ralhrang in vanzam le ralthuam tum an thlak ding an phan thu theih a si. Niruk zinglam ih kan run than theimi thuthang pawl cu hi hmuah an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaitu mipi nan zate parah kan lungawi. Kan channel hi in rak subscribe sak dingah le like le share nak thawn in rak bawm cio dingah kan lo sawm bet a si.